Le yi-PlayStation 5 neyenze uninzi lamadoda kweli lizwe loMzantsi Afrika abeka ubomi babo esichengeni, esithi axole nantoni anokuyenza ukuthi aphumelele iPlayStation 5 ngokuthi adlwayizelise iimpundu ngodlwabevuwesantya esiphezulu. Ibinguwashiywa nowashiywa emva kokuba intokazi egama layo linguPhumi iye yathembisa amadoda eli lizwe loMzantsi Afrika ngelithi indoda ephumeleleyo kukhuphiswano lokudlwayizelisa iimpundu ngodlwabevuwesantya ukuzicanda kubini i-twerking kwelasemzini iyokufumana umvuzo we-PS5 iPlayStation gabulamakhumsha. Kuqale indoda ka-Amanda ke yalandela ikaZizipho kwi-twerking yanguwashiywa nowashiywa emva koko amadoda eli lizwe loMzantsi Afrika adlwayizelisa iimpundu kwiqonga lonxibelelwano uInstagram. Lo umbona apha nguTamasxi, naye uthi akakwazi ukushiywa, ufuna ukubhala kwiincwadi zobomi. Ukanti lo nguTamlisto uthi akakwazi ukushiyeka naye kule nyweba inje, ubamba ngazo zozibini kwigqiyazana elithe laqulunqa oku. Uthi akakwazi ukuvala umlomo yimincili, ingathi alude lufike olo suku lokubhengezwa kwaloo mntu uza kuthi afumane amabhaso ePlayStation 5 kweli lizwe loMzantsi Afrika. IPlayStation 5 kuthiwa ifunyanwa nje nangubani. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ngu-Zesuliwe Kabiqeya, ndikumaphondo olithoba eli lizwe loMzantsi Afrika.